Tikulandireni programu yathu ya lero ya Kandimverere. Programu ya Kandimverere ndi imene timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo yathu ya tsiku ndi tsiku, kani nkhani za ndale, nkhani za mpira, nkhani za mmene chuma chikuyendera mdziko muno, nkhani zokhudza ndi nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno. Dzina langa ndi Deo Sandra Mdulandeni manja awiri. Lero lino sindili ndekha, ndinayenso mzanga wa nthawi zonse cha West Banda. Tikulandireni Bambo Banda programu yathu ya lero ya Kandimverere. Ndathokoza kwambiri Deus. Mosafuna kuchutsa kakandiwa paja timanena kuti phokoso lochepa koma nkhani zambiri. Mkatikati mwa sabatamu makamaka kumathero kwa sabata yatha kwatuluka ripoti limene bungwe lochita zakafukufuku mdziko muno la Afrobarometer linalulutsa limene likufotokoza mwazina nkhani zosiyanasiyana za mmene dziko lino likuyendera, komanso nkhani za ndale mmene likuyendera, komanso kuti titati tivote lero ndikuti ADPP mmene ripoti imachitidwa atati tivote nthawi imeneyoyo ndikuti ADPP basi kunali tithu wamboma ena kulankhula zosiyanasiyana. Lero lino tikhazikapo kuzukuta nkhani ziwiri zitatu. Chawezi mwina mwachangu kwambiri ripoti la Afrobarometer lokhuza kafukufuku amene anachita likuti bwanji? Ndizoona Deus, makosana amenewa a Afrobarometer amachita ndithu kafukufuku maiko osiyanasiyana muno mu Africa. Aini ntchito ndithu imene iwo amagwira pofuna kuonesetsa kuti akuti nzika za maiko amene iwo amakachitako kafukufukuyo adzizipasa mwayi olankhulapo pa nkhani yakayendetsedwe kaboma, nkhani yokhudza ufulu, nkhani yokhudza ulamuliro wabwino, good governance, komanso nkhani yokhudza zina ndi zina mmene zinthu zikuyendera m'maiko amene iwo amapitako. Ndiye kwathu kuno ku Malawi ripoti imeneyi adayichita ndithu akuti mwezi wa August chaka chomwe chino cha 2024 motsogozedwa ndi nthambi ina yakafukufuku ku University of Malawi amaiti Center for Social Research. Yes, imene ndithu ku Chasa College. Imene auti Center for Social Research anatsogozedwa ndi makosana amenewa. Ndiye ripoti yawo atachita kafukufuku ameneyo ikukambamo zinthu zambiri Deus. Zina mwa izo ndi nkhani zokhudza kayendetsedwe kaboma kapena kuti dziko governance kuti zikuyenda motani. Pali nthawi ina Deus tidakambapo kuti tingosanthula ripoti yosida santhule, komano tikamasanthula pano tiyapatseko anthu mwayi kuti amvetsetse kuti tikamati governance nchiyani. Tsiku lina Deus ndayeserapo kambapo kuti governance okapena kuti good governance imakambapo zinthu zingapo. One, political governance. Kuti kodi kumbali ya ndale zikuyenda bwanji mdzikomo. Chachiwiri, economic governance. Nkhani ya chuma mdzikomo zikuyenda motani. Social governance. Zikuyenda bwanji kodi anthu akuloledwa miyoyo yawo ikuyenda motani. Zikhalidwe zikuyenda motani. Ali ndi ufulu opembedza amene afunira nanga zikhalidwe ngati mene ali makacho groupings mulakhwalo umthetho gona pamuhanya chewa heritage. So that is also part of social governance. Ndeko mazakalaso ina imene amazechula amazayitika ndayo democratic governance. Imene imazakambaso kuti kodi anthu ali ndi ufulu ochita zimene akufuna, avale mmene akufunira, alankhule mosaopsezedwa, atolankhani akulemba bwinobwino, andale akupasidwa mwayi ochita kampeni m'malo monse, nkhani yokhuza democracy. So zonsezo Deus zili mkatikati mwa good governance. Ndiye atayang'ana mbali imene ya governance amanena kuwafunsa anthu kuti kodi inuyo mu ripoti imeneyi research imene adachita Afrobarometer kuwafunsa anthu kuti kodi mukaona dziko la Malawi kumbali ya governance ikuyenda bwanji. Ndi anthu ambiri akuti ayi khangati dzikoli likulowera kuphompho. Ndiye nkhani ndipoti kapesa kodi dziko lakuti likulowera kuphompho malingana ndi kafukufuku. Yes, auli nchifukwa chani dziko likhangati likuzondoka likulowera kuphompho? Ndiyeno nchifukwa Kandimverere pamenepo anthu adzitsa kumvetsetsa kuti kodi kafukufukuyu ananchita mwa mtundu wanji. Ndifake muzaona kuti nkhani zonse zikukambidwa mdziko muno ripoti itatuluka anthu amalimbana even ku sukulu Deus ku university akanena kuti iweyo tabwera uzatipase proposal, research proposal, ena amati project, zimene ma examiners kapena amene akuchita assess amayang'ana amatafuna yang'ane research methodology. Ayang'ane kuti kodi iweyo ukapanga bwanji kafukufukuyu kuti upeze zotsatira zimene zili desired, zimene zili ndi scientific connotation, amanena kuti ability to replicate or replicability. Because one of the factors or one of the items or elements that are considered in a scientific research
is the replicability of the research methodologies. Ndikutanthauza kuti program indi kanimverere ndi zina mbucholazo ndizoona kuti munthu bali munthu ndiyesese unena kuti akanena kuti iyi ndi research ya yoti tayichita mwa ukadaulo wa science, research iyo kuti ikhale ndi credibility, research ikhale ndi reliability, kuti anthu athe kuyikhulupirira, amanena kuti research iyo mukati mwayichita lero anthu enanso mukhoza kuwatuma akayibwerenze ndendende mmene mwayitani mwayichitira, mukayichitanso ikatulutsenso zotsatira ngati ziti zimenezo. Ndi zimene amatchula makamba issue yokhuza credibility plus reliability of research methodology scientifically. Ndifake muzaona kuti ambiri akumachita question kuti kodi methodology ya Afrobarometer idali yotani, sampling idali yotani, koma ineyo Deus chidwi changa sichili pa technicality kapena kuti detail ya technicality ya research. Ife tingoona zimene Afrobarometer atiuza ndipo fana likhazike pamene kuti mwana make izimana kuti kwambiri methodology anthu ambiri ena akukana ife tikulikana chifukwa chakuti ndationa kuti ife nkhani zakhayipotetuka nkhani yonati ripoti yatuluka likuti chani ma areas amene akuyenera kukonza ndi ati momoti tayi nthawi mwina kumatsutsa ripoti ili tendiona ripoti likuti chani. So zina mwa zimene ripoti likunena kuti zakatangale mdziko muno zikupitirira kwambiri, anthu 7 mwa anthu 10 aliwonse akuona ngati boma siluchirapo kanthu kapena siluchira bwino pa mbali ya nkhondo limbana ndi katangale mdziko muno. Ripoti likutero ndizoona Deus, ripoti ilo likutero, koma choyambirira ripoti ili landisangalatsa pena pake achitaonena kuti chilichonse chimene chili mu ripoti umumu ndi hypothesis, akuti this is a report containing hypothetical outcomes. Ndifake muzaona kuti anthu mmene akuzionera zinthuzo mukumvetsetsa background sikuti zili choncho, koma akamafusa akumaita kuyero mafuso akuti titapita kwa afusa tinagwisa ntchito ma interviews kumfusa munthu pakapo tinafusa munthu kodi inuyo ndipo akumayika pa nkhani iyi tidafusa anthu kuti kodi mmene mukuonera chuma cha dziko lino mmene chikuyendera mukuona kuti chikuyenda bwanji, ndi anthu amayankha mmene wakuonera chumacho ndi amayankha chimodzimodzi amafusa sofuso kodi mmene mukuonera inuyo mutati muvote tsiku la lero mungavotere chipani chiti, anthu ndi amayankha. Ndiye china chimene ofanda kukumbutsa nchona kuti ripoti iyi yandisangalatsa ichita kunena mtundu wa anthu umene amakafusa anthu ake ndi ati akuti wani amene ndi ku skulu komwe sadapite people with no formal education, akuti anthu amene angakhale ku skulu sadapite ena amafusa kumene a primary a standard 3 a standard 4 a standard 7 ndi amene amayikapo mulomo pa nkhani za dziko ngati ziti, ndi ena akuti adafusaso a secondary mwine a form 1 a form 2 a form 3 ena swajani a form 4 ena ripoti ikuti amene adawafusa akuti ali ndi post secondary school education amene adamaliza sukulu ya secondary mwina adachitapo maphunziro tina ndi mtundu wa anthu umene adafusa okwana 1200 dziko lonse la Malawi. So zikuoneka kuti anakhudza mitundu yonse ya anthu ma levels onse ya anthu amene ali osaphunzira komanso amene ali ophunzira, which we can say kuti maybe this was fair because mbali zonse zinapereka maganizo awo. Now ndimanena kuti chimene mnafuna ndi nkhani yokhudza katangale anthuwo fa angakhale Transparency International popanga deal ndi katangale Deus amapanga deal kapena kuti amalimbana ndi perception ya munthu mmene anthu akuzionera zinthuzo zikhoza kukhala kuti sizili choncho background koma anthu amadziona bwanji. Deus wani chimene chimathandizira kuti mupange form perception kapena kuti zinthu mukuziona bwanji ndi information kapena kuti uthenga umene muli nawo pa chinthu chimene chikukambidwacho. Kodi anthu ali ndi uthenga okwanira pa nkhani ya katangale ndi nkhondo ya katangale kwathu kuno ku Malawi? Atakhala kuti anthu ali ndi uthenga ngati umene ndifuna ndiapatse lero mwina kuona kwawo pa nkhondo ya katangale kukhoza kusintha. Ndi zimene ndifuna ndiyesere kupanga tsiku la Deus. One, mwanena kuti anthu akambapo anthu 3 okha mwa anthu 10 ndi amene akuona ngati nkhondo ya katangale kwathu kuno ikuyenda. Titembenuze akuti anthu 7 mwa anthu 10 akuti kumalawi kuno nkhondo ya katangale sikutali palibe chimwe tikuchitapo, palibe mmene tikuchitapo. Chilipo chimwe tikuchitapo ndimafuna ndakumbutsa anthu Deus nena kuti tiyeni choyambirira tibwerere mbuyo pang'ono tingowakumbutsa anthu kuti tikamati tikuyikapo mulomo pa zinthu zina
tizikhala kuti mulomo wathuwo tiupase information o tiupase uthenga tikamalankhula kuti ichi chikuchitika nkhondo ibe ikulephereka. Ndimafuna nene choncho choyambirira Deus. Kumayi kuno makhala mukuamva ACB akudandaula choyambirira pakati pompa akudandaula ife section 42 ya Corrupt Practices Act imati manga manja kuti tisanayambe kugwira ntchito yathu yolimbana ndi katangale exactly tipiteke kwa Director of Public Prosecutions. Ife timaona ngati zimenezo zimatelepheretsa ntchito yathu ili boma la Congress ndi anzawo abwera panoli adamva kulira kwa ACB mukudandaula section 42 ya Corrupt Practices Act imakumanga ndi manja poti muzikafunsa kaye mphamvu ku Director of Public Prosecutions kuti muyambe kufufuza anthu musadandaule tipita ku parliament tikapanga move motion kuti section imeneyi mu CPA tiichotsemo ndi adapita ndipo adayichotsa. Tsiku la lero ACB ikafuna kupanga prosecute kuchita investigate sipidanso kwa Director of Public Prosecutions. Mfundo yoyambirira imene anthu azidziwa zina mwa zimene boma lawo likuchita pofuna kulimbana ndi katangale nthawi yonseyi kudalibeko ulendo uno section 42 ya Corrupt Practices Act adayichotsa. Chachiwiri Deus ndikambepo kuti musaiwale kalelo kudalibeko specialized court kapena kuti court la padera lolimbana ndi katangale limene akulitchula kuti Financial and Economic Crimes Court. Cholinga cha court limeneli lili ndi majaji atatu under the High Court of Malawi kuti azingolimbana ndi katangale komanso ziphuphu. Court limeneli lakhazikitsa ndi boma ili labwera panoli mbuyo mosemu 2020 kubwerera mbuyo kudalibe atamva zakuti ACB amadandaula kuti kumabwalo a milandu zimavuta chifukwa kumene uja kupita milandu ya mbuzi, milandu ya mabanja, milandu yotemana, milandu yoberana ndalama nanga mlandu wakatangale ulo wapati aboma apa nakuti iyayi ACB musadandaule tikupangirani koti lanu tikupasani majaji okwana atatu muzingolimbana ndi katangale. Ndipereke chitsanzo chimodzi Deus. Izi zidachitika ngati direct response pamene ACB amadandaula kuti milandu ya katangale ikuchedwa. Chitsanzo chimene Amalawi akhale nacho kuti katangale akutheka anga akhale kuti silingathale naye yense pakamodzi. Ndimafuna pereke chitsanzo china kuti akumbukire mlandu wa Dr. Chilima Malemu umene amawaganizira kuti amakhuzidwa ndi nkhani yokhuza za Zuneth Sata udakazengedwa ku koti limeneli lapadera kufika tsiku la lero limene tikunena angakhale imene Achilima amamwalira mlandu umene udali utatha ku koti imeneyi yapadera. Zonsezi chifukwa chokuti boma motsogozedwa ndi bambo Titus Mvalo imene ili nduna ya boma pakali pano anakhazikitsa koti limeneli kuti milandu ya katangale iziyenda mwachangu. Deus ndimafuna nene kuti kuphatikizapo kuipasa ACB ndalama zokwana 6 to 7 billion chaka chilichonse pofanizira ndi 2020 kubwerera mbuyo pamene ACB imangolandira 2 billion kapena 2.4 billion. Pakali pano ACB staffing levels, ma investigators, ma prosecutors, ma lawyers, even ma allowance, fuel, stationary, ACB alinazo katangale zikutheka koma chabe kunali chinthu china chimene wafana chichule tsiku la lero Deus. Ine izi ndizinene ndipo sindikubisalaso ine ndachezapo ndikugwira ntchito kwa MBC Deus ndidayambisa program ina timayitchula kuti kuthana ndi katangale. Munthu oyambirira amene ndinkafuna kuti achite preface kapena kuti ayike nkhope ya program poyipanga establish anali mayi Martha Chizuma. Ndidapita kukapanga interview ku office kwawo ku City Center ndacheza nawo mu office mwawo mayi Egrita Ndala mneneri wa bungwe ni mboni ndali konko ku ACB ndacheza ndi mayi Martha Chizuma ndawafunsa kuti kodi zikuyenda bwanji adandiuza katangale zikutheka. Kwa nthawi yoyamba tapanga milandu yochuluka imene imachedwa kuti grand corruption. Katangale wankulu kwambiri mitundu ya katangale ilipo itatu: grand political komanso petty corruption. Uyu muko report ikwanena apolisi kuti apolisi ndi akatangale kwambiri, that is petty corruption. Corruption oma 2000 wang'ono simava profesa but petty cash. Unandauza kuti ndi kandalama kakang'ono ka 40,000 ka 50,000 muzikhala worried ndi political corruption komanso grand corruption. Mayi Chizuma adandiuza chawezi kwa nthawi yoyamba muzaka zambiri panopata suntha milandu ikulu yokhuza ndalama zikulu. Nimafuna ntanthauze Deus kunena kuti Mayi Chizuma adandiyankha kunena kuti ifeyo chidwi chathu tifuna tilimbane ndi katangale wa nthawi ino wa current izi Deus. Nimafuna nene kuti anthu ambiri amanena kuti boma la DPP limaba limachita katangale kwambiri bwanji anthu ake asali kundende. Limanena kuti
mukanapeza Mai Chizuma mukafunse funso limene likuti kodi nchifukwa chani Chizuma samalimbana ndi akale akuba amboma la DPP amangolimbana ndi apano. Ine ntafunsa Chizuma that particular day Chizuma anandiyankha kuti kafukufuku watsopano akuonesa kuti tithane ndi Katangale tisamalimbane kayendi wambuyo tizilimbana ndi wanthawi imeneyo for purposes of deterrence. Akuti pofuna kuletsa wena kuti asabeso ndi timafuna ndilemekeze pamenepo tipitiliza Deus chapo tipitiliza komanso tipitiliza makamaka pamene tikupita ku break ndikufuna mfotokoze mayefonso so akambawo khazikitsa kwa specialized codes akupindula chani chifukwa chinoda kuti sisi kuona kwa anthu sisi kupanga bit translate into anything ndalama zonse alandira ACB koma Katangaleyo akupitirirabe mulingana ndi perception ya anthu. Tipumire timweka imadzi tibweranso tigawo lachiwiri la programu yathu ya lero yakanimverere. Tulandireni gawo lachiwiri komanso lotsiriza la programu yathu ya lero yakanimverere. Tikuwunikira napo ripoti imene abungwe la Afrobarometer atulutsa lokhudza ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno, nkhani za ndale komanso kayendetsedwe ka dziko. Nde gawo loyamba timuwunikira napo za nkhondo yolimbana ndi Katangale imene ndi imodzi mwa nkhani zimene zatuluka kwambiri mu ripoti imeneyi. Nde mafunsa chawezi kunena kuti you've mentioned zoti AI funding ubwera yambiri ya Section 42 ya Corrupt Practices Act. Yes. Inachotsedwa AI makuti komano so far palibe chilichonse chimwe chikumveka kunena kuti mbuyo munkhasako zimamveka kuti akuti agwidwa apita nawo ku court akuti agwidwa apita nawo ku court pano kwangoti tinganena kuti nkhondo yolimbana ndi Katangale ikuyenda pamenepo. Deus nkhondoyi ndakamba kale kuti angakhale pa Transparency International Index amati Corruption Perception Index. Perception mene anthu akuzionera mene kaonekedwe ka zinthu zinthuzo zikozokhala sizili choncho komano mene anthu akuzionera ndine ndifake ndikufotokoza izizi kupereka information ma specifics tsatane wa chindunji cha zinthu zimene boma lili kutani likuchita. Ndimafuna ndikambepo Deus naye kuti kodi inu mumadziwa kunena kuti ngati mu 2022 mumakumbukira Achakwera ndiko achula ifo anapanga izizi ndiwo Achakwera adapangisa imene machedwa kuti National Anti-Corruption Conference ida akachitikira ku Mount Sochi masiku awiri mukikumbukira ine ndili pano ndidachitako moderate panel discussion kudabweranso bambo ndani Professor Lumumba aku Kenya adakhalapo director wa anti-corruption ya ku Kenya adabwera bambo Lumumba kusapereka keynote speech that particular day. Ine ndapanga moderate panel discussion padali professor wina wa ku Chansa College Professor Kayuni au Chansa College padali Justice Nyakaunda Kamanga she was Nyakaunda Kamanga she was there padali Dani huyu bambo Jimmy Lupunga padali the SPC Michael Linzamba ine ndali moderator wache panel discussion imene a president ali poteropo Reserve Bank governor ali poteropo akulu aboma ali poteropo tidakambisana nkhani ya Katangale kwathu kuno ku Malawi. Cholinga chimene a president anachitira initiative imene ija inali yokuti chinali chakuti abwerese amene amachedwa ma 12 pillars kapena kuti nsanamira 12 khumi ndi ziwiri zimene zimapezeka mu National Anti-Corruption Strategy number 2 imene adachita ACB. Nsanamira zimene ziti mwazina Deus muli boma public sector muli private sector muli ma CSOs muli academia muli the media atulankhani ama university muli mafumu muli azipembedzo muli achinyamata ndi magulu ena. Nsanamira zimene Deus zilipo 12. Cholinga chimene president ananena kuti kwathu kuno ku Malawi Katangale tisasire munthu mmodzi nzosatheka kuti Katangale tingathana naye patoka. Muione report ya Afrobarometer ikunena kuti angakhale religious leaders angakhale anthu ama church kumukamba boka ya ma traditional leaders mafumu nawo samachita chani Katangale. What it means is initiative imene adachitisa President Chakwera mu 2022 pokhazikisa National Anti-Corruption
pokhazikitsa National Anti-Corruption Conference kuti nsanamira zimene zikubwera pamodzi zikambirana idali initiative yolondola chifukwa chokuti Katangale si wa munthu mmodzi angakhale ripoti ikuloza chala kuti apolisi ndakatangale kwambiri nimamva chisoni mukamalimbana ndi apolisi chifukwa chokuti ine zakatangale zinaziyamba kalekale ine apolisi zakatangale utanthauza naziyamba kuzitsata kalekale ndili ndi ma files and files ndibona ngati mazipanga kwambiri ndinatauza kuti ndaziyamba uziwerenga kalekale Deus ndachezapo ndi bambo Rizini Mzikamanda ali director general wa ACB in 2013 if not 2024 so mukamanena za petty corruption political corruption grand corruption mukamati petty ndi wang'ono koma zimapita pa petty kuna kasima kula kufika ku grand so you can't run away from that. Yes. Koma nimalize manena kuti mena president apangisa National Anti-Corruption Conference chidali chiyambi chakuti dziko lonse koma zikupitirira ndizimene unayazo kuti mumayembekezera kuti Katangale mukamanena kuti Katangale sakuyenda chala chimaloza president chala chimaloza president is a head of state amene amanga appoint the director wa ACB ndi ukufunsani kuti a president adakukhazikisirani National Anti-Corruption Conference ndipo ndalama za msonkhano umenewo 2 days imeneyo kuma unsoja anthu anadya ma sausage anama mafanta munaja anandi basaso kena kache kamene ndidachitira komanda ndilipira nda ACP sinakandaita panel discussion chinthu chidali ku department kwawo adandilipira kena kaka ACP koma kanali kochepa ndipira akandilipira kena ndikakumbukira kapena ndi basa ndimalize ndimanena kuti idali panel discussion yabwino ifo ndinakamba kufunika kwa koti lapadera limene akhazikitsali ndipo Justice Nyakaunda Kamanga adaenda kuti koti ili ndilofunika ifa amayimirira ku koti pamene Professor Ndane awa Kayuni kuchokera ku University of Malawi amayimira academia komanso that particular time padali mutu umene ukaditsogolera ndeni manena kuti tikadati kuyokera 2022 pesi komanso motion ni momentum imene a president akhazikitsa yonena kuti zikamba zokambirana plus itu mapira zosewa ama university atulankhani mukakamba za private sector mukakamba public sector mukakamba za ma CSOs mukakamba za mafumu macharichi onsewa adachita ma commitments amene adanena kuti akagwire ntchito ndipo ayambe kupereka ripoti ku ACB kuti kodi zinthu ziyenda motani pa nkhani ya Katangale tsiku la lero chala sichikuyenera kuloza president chiziloza sanamira 12 zimenezi kodi inu mwapangapo chani pa nkhani yofuna kulimbana ndi Katangale chabo ndakhazika kwambiri pa nkhani ya Katangale mwina tipite ku nkhani imene ripoti la nkhulapo yes nkhani yolena kuti nkhani za ndale akuti pa nthawi imene amachita kafukufukuyo tikati vote anthu 43 mwa anthu 100 aliwonse akanavotera chipani cha DPP ndipo anthu 29 okha mwa anthu 100 aliwonse akanavotera chipani cha MCP zikuti bwanji ndisadayanke funso limene apo ndi kuti DPP tu basi to wamboma ndi akateos ndisadayanke funso limene pepa ningobwerera mbuyo pang'ono 1 minute udafunsa funso la direct kuti kupatula ma efforts osewa ndalama kwaonjezera ACB 7 billion kuwaya pasa ACB ma investigators kuchosa section 42 kodi pa ground ipa chuchitika nchani ndeni mafuna ndikukumbutsa anthu kuti mukamanena kuti Katangale kwathu kuno siti kulimbana naye mukunama chabwino siti kuti anthuwa anaba chifukwa chokuti mabwalo a milandu sadawapeze kuti ndolakwa koma kungowakumbutsa anthu kodi amene kutatuluka maina mu kesi ya Sata amene adasuntha Bambokezi Msukwa pa nkhani yokhuza za malo ku Ministry of Lands si adala chakwera a president aziko lino kuna kuti ayi Bambo Msukwa ndi nduna yanga ndamva kuti pali nkhani bwanji nkhani ikukambidwa musunthe kaye pa mpando amene adasuntha Bambo Robin Lowe ngati nduna ya za malimidwe patakabidwa nkhani yogula fertilizer ku butchery adali ndani si adala chakwera Bambo Lowe pakumveka nkhani ya ku butchery tasunthani kaye nkhani iyi ikukambidwa amene adasuntha Bambo Newton Kambala ngati nduna yawo achakwera adali ndani nkhani ikukambidwa kuti za mafuta si adala chakwera omwewo ndikambe munthu wina amene adachosa Bambo John Suzi Banda ngati chairperson wa Public Procurement and Disposal of Assets Authority adali ndani pamene adachulidwa mu Zuneth Papers si adali achakwera omwewo amene adachosa a Inspector General George Kainja adachulidwa kuti adalandira kena kake kuchokera kwa Sata adali ndani sadali achakwera omwewo amene adachita suspend Achilima ngati vice president wawo asadamwalire kuti mwachulidwa
munkhani ya Sata ndi ndani si Achakwera omwewa ndi ndipereke chitsanzo Deus anthu mukamanena kuti Katangale sakutheka information mulibe olo mumasankha kuyiwala mwadala kuti zinthu zikusuntha nimafuna ndinene chonchi Deus tafanizirani nthawi ina mbuyo mukuli ya Professor Mutharika ngati president mu food ration case ya ku polisi kesi imeneyo bambo Mutharika mu akaunti mwawo mudapezeka 150 million Malawi kwacha ndipo Adausi ali ku DPP ndi gulu lawo anabwera nkuvomera kuti ndizoonadi 150 dapezeka mu akaunti ya Professor Mutharika mu akaunti ya Chipani imene secretary wake osaina wake nda Mutharika koma inali ya Chipani koma osaina wake ndani sidapita kwa Mutharika yeah koma no osaina wake ndani secretary anali ya Mutharika nagano koma dzina la Chipani how do you difference mukusiyanisa bwa osaina ndi Deus akaunti yo ndi ya constituency ndramazo ndekuti amena kuchita control ni ndani ndramazo amapasa ndani yeah ichawezi koma ngati akaunti dzina lake chabwino lina regardless tedibilize ndimafuna mfundo imene manena Deus ndionena kuti Amalawi msamayi wale president adachitapo act atamva kuti nduna zake zikukhuzidwa vice president wake akutchulidwa chairperson wa PPDA inspector general adapanga act ndiye mukanene kuti corruption kwathu kuno sizi kusunta sorry Deus tingofanizira ndapereka chitsanzo chimodzi 150 million DPP anavomereza ndikunena kuti tibwenza ndramayo taibwenza chachiwiri ASCB atafunafuna Mutharika kuti tikufunani pankhani yokhuzana ndi kugulidwa kwa simenti tikufunseni Mutharika akuti ayi ndikudwala koyamba anena ndikudwala kachiwiri sindiyankhulapo kachitatu ine sindikufuna kulankhulapo kuthawa kuti afunsidwe ngati person of interest zimene ASCB ananena ndikunena kuti ndipereke chitsanzo Achakwera atatchulidwa kuti pali anthu ena akutchulani akuti pafunika kugulidwa mafuta ife ngati ASCB tikufunani inuyo ngati person of interest Achakwera ngati head of state incumbent anena kuti ASCB bwerani muzandifunsa ndikunena kuti mukamanena kuti mukufanizira Katangale boma lakale ndira panopa mukuchimwa uthenga mulibe kapena mumasankha dala koma zinthu zilipo zambiri zimene zingaonetse kuti Katangale tikulimbana naye unanena kale kuti bongo la ASCB likamapanga za Katangale limapanga za Katangale walero yes mwina mwachirosa Katangale wa mbuyo ineyo ndatokoza Deus tikazike mukatangale wale ndatokoza Deus wandikumbusa inene mafuna nene izizi maganizo manga chinthu chimodzi chimene chidachititsa maganizo anga sindikulankhula wina aliyense chimodzi chimene chidapangitsa kuti Mai Chizuma contract yawo asaichite renew chikhozo khala chifukwa chimenechi Deus chonena kuti amangolimbana ndi Katangale wapano kusiya wakale ansala yanga nayi Deus ukamalimbana ndi Katangale ukamalimbana ndi Katangale nkhondo yolimbana ndi Katangale imakhala ndi political connotation imapereka uthenga wa ndale chimene ndandauza nachi ukamati ulimbana ndi Katangale umalimbana ndi anthu andale anthu andale ali mchipani ndizi kutanthauza chonchi ndikupase chitsanzo tsiku limene adamanga achilima UTM onse anali khuma kumbali kunde kuti DPP akusangalala MCP so akusangalala eya akummanga ndani akummanga chilima that day political capital ya UTM inapangidwa erodi deeply tinene kuti inako mphamvu za chipani za ndale za UTM zinakokoloka chifukwa chokuti dziko linangoti achilima ndachani Akatangale now chimene ndazonchona kuti pamene Achizuma anasankha kumangolimbana ndi Katangale wapano eka amapasa mpata DPP azioneka ngati angelo ndekuti akugumula ndibalise Deus akugumula political capital ya zipani zapano ndeti mafuna ndikufuse inuyo mungalole kuti Achizuma azingolimbana ndi inuyo political capital yanu igumuke anzanu mwapase leverage ngati kuti ndi angelo zimezo ndizona makamba za deterrent factor kuletsa ena kuti asachire amene uchita bana ndidafika popereka advice pa program ino nena kuti kodi Achizuma sizingatheke mukhale ndi ratio you can do a 3-to-1 or a 4-to-2 Katangale wakale muwiri Katangale watsopano 4 mukulimbana zonse ziyendera chani ziziyendera limodzi mukuona ngati yo political paymasters amene anakulemba ni ntchito imene muli nayo panoyi akusangalala kuti muzingolimbana ndi iwowo akale muwasiye DPP azona ngati angelo zimenezo ine ndachita kunena sindiziwa ngati andazimva mwachangu kwambiri pomaliza zonsezi Deus mafuna nene kuti nkhani ya Katangale anthu akadekha ndikuunika
katangale kumalayi kuno zambiri zachitika, koti lilipo, ACP ayipasa ndalama, section 42 idachoka, zitu zikusuta, the foundation is there. Exactly. Komano mwinano action yasala apeze ACP director okazikika tuone zitu zenda modani. DPP yes iwina at 43%, MCP 29%. Moni mwaja kukwambiri moni ngandi report imeneyi. Balakali pano anthu alakada vote nthawi imene report kafufuka machiridwa. Yes. Neula 43 mwa 100 aliwonse akavotera chipani cha DPP. Pamene 29 okha mwa 100 aliwonse kweza kuvotera chipani cha MCP. Yakolanga Deus masanga ndinene kuti akuti report imene kapena kuti kafufuka amene adachitika mu August 2024 chaka chomwechi. Yes. Nthawi imene ija anthu adasadambe kulembetsa eti ndiye tikamakamba amati pali Chingerezi namachula kuti the elections wheel akuti teyala la chisankho mu elections wheel muli dziko lonse chidule muli tonse amene tili amalawi koyambirira kunjaku muli tonse amalawi mkati pang'ono uzapezamo registered voters mkati pang'ono uzapezamo turnout kenako mkati momaliza uzapezamo valid votes ndiyeno kafukufuku uyuyu amapanga deal ndi outer part ya the general population, which is very important sometimes. Exactly. Now because it gives you the true picture. Ndiye nunena kuti langizo langa pakali pano titseke program nthawi yatha kafukufuku otseka ndile program chabwe nthawi ilipo mukangane mukuthawa ndimafuna ndinene kuti Deus nkhani ndi yakuti kafukufuku adachitika mu August 2024 ndipo akunena kuti akadati avote nthawi ya August iyo anthu akadakhala 43% ofuna DPP 29 ofuna Congress komabe pa 43 po samafika be pa 50% plus 1 komanso 29 yonso simafika 50% plus 1 muliso nkhani yokhuza ma alliances momwemo tidzakambe siku lina koma langizo langa Deus ndilakuti maithawa ndiyake kuti ndimalize kuti ndilole 30 seconds akuti a DPP ndi amene akadawina pa nthawi imeneyo koma nthawi imeneyo tidali tisadalembetse koma chasinthande chani from August to December ndinene Chingerezi cha chuma amati effective demand akati effective demand tikunena inyo munthu amene akufuna komanso ali nkuthekera kogula chinthucho ndene mafuna ninene kuti Deus tikamakamba za kuwina chisankho tiyeni tikambirane nkhani ndi amene ali nchovotera nthawi imeneyo August anthu analibe zovotera tiyeni tilimbikitse anthu athu akalembetse lero tikukambirana pano kwasala masiku ochepa ngati lisali tsiku limodzi kuti atseke kaundula olembetsa a DPP asakomedwe alimbikitse anthu awo akalembetse akongeresi ndi gulu lawo atolepo kanthu akonze zolakwika nthawi idakalipo kuti akhoza kukonza zinthu pofika 2025 mu September. I've liked that part. Zipani zandale zilandire report limeneli malomo chita makani kuti ayi koma zidateke ayi tilimbikire kugwira ntchito kuti mwina tikhanga takokera mmene moto ndimetatsizira program ya chalero yakandimverere matentha muno ndaona bambo Chawezi ukutathukuta matentha muno kufikiranso lero kuti bwere program ina yakandimverere dzina langa ndi Deus Sanda mutingoti mwakoma nonse.